dari mana? Ya Allah. Itu loh ekormu kecemplung. Bikin emosi aja. Kamu baru kemarin mandi baru 2 hari, Bu. Makanya jangan main terus. Main terus nggak mau di rumah. Lihat mama sini. Nakal betul kamu ini. Nyampe kering loh ekornya noh. Ya, Abu. Lihat mama sini. Abu. Kamu betul-betul ya, bandel banget. Susah diatur. Ya. Nakal.